Babagayan na dyan nga rin ayo ka na puluan. Ikarikan ka ni Joy Alonso. The lyrics by Nemeris Jr. Can sponsored by Perlita Glipay Matias. May isa ka na kita hintay ito Ipan, kada kita aramidan tayong first album produced by Nemeris Entertainment Production Center. Padalan nyo papagayam. Mabuyo dahil na iti YouTube. Ayan, datang ikarikan ka, mabuyo iti YouTube. Search nyo lang iti Nemeris, iti YouTube, iti Nemeris Studio. Ag-subscribe kayo, kagayam ka set. Ayan. Visit nyo lang iti button iti subscribe ko na. Tapos nung kastakit amin nga may upload nga kanta iti Nemeris Studio, Nemeris Entertainment Production Center, aming nga programa nga may upload di YouTube channel ti Nemeris Studio kat sumrek iti notification nyo. Basta ag-subscribe kayo. Yan ay matituloy papagayam ti agyaman kadag din na ito nga magtatrabi ka na tayo. Dagiti Madrid family dita California, maraming salamat. Sabi ko matitultuloy pa nag-sponsor yung karating atawen 2019. The Jens kini Roxy Madrid and family. Ruben Madrid and family. Kan kasama ten kada Ron kini Mila Nelson dita Oregon, USA. Ron and Mila, Happy New Year kada kayo. Maraming salamat po. Ni Evelyn Tarampi, ti Canada, ni Tarampi family, ti Metro Gabo, Lawag City. And of course, ni compadre Jovito Lydia Ridu Casales and the family dita Hawaii. Ngaman kumusta kada kita taga-barangay Tepang Bakaray, Lucas Norte, Darisal kini Susan Sales, Adelaide Asuncion, Donald kini Lauro Omipig Sales. Ni compadre Rogelio Boy Baldonado, kini Delia Mendoza Baldonado. Advance happy silver wedding anniversary kada kayo. Kumusta kay kanumad dita mabusag batok Ilocos Norte? John Dumlao kinina Norma Pagaling Dumlao. Kasama tayo kini Sister Esmer Galasinao and family dito Spain. Happy New Year! And of course, ni Kasinsin Parlito Lito Ruiz kini Ipagtina Ballesteros Ruiz and family dito Kawai Hawaii. Ni Jen Agasino dito Taiwan kini Viola Agasino. Kasama tayo kini Hiling Kaalim Corpus, the Saldi Dagyo and family kini Presi Dagyo. And of course, dito dumapay ng tayo pagyamanan, the Ben Manigdeg, kinimayat makalma dito Songadan Paway. Kaya dito ito yung tunos 16, palubos niya po. Yung kumpadre, Zacarias Banyaga Sr., Stama 10, naging dito dumapay ng tayo pagyamanan, ni Anne Moray Agonoy, kini Ronald Pascua, the William kini Virgil Lagua, di Daway Pawaway, the Warren kini Tuna. Alastamatan kini Lolita and Ditanoy, ti Hawaii. Yan. Ni Visitasyon Valiente Tabocol, happy birthday once again. Ni Meli Holland, kini Ligay, di Badok, Ilocos Norte. Lani Calostro Passion, it Singapore. And kastamatan da Arnel Tacmo, kini Ellen Torres Tacmo, kini kiti duang anak da Van Kovic and Vian Kelly Tacmo. Ni Fernando Jan Bareng, kasama din kini Lia Orpilia Jackson. Ayan. Ni Comadre Maximo Doyaw, Elsie Doyaw, kini Maynard Doyaw ti Hawaii. Rodi Garcia, kini Miriam Cantorna Garcia. Pastor Buta Kaginaldo, Natividad Biyernes Aguinaldo dita Kawai Hawaii. Ni Paring Arnold, kini Nelly Acuba dita New York. Ayan. Yan kasama tayo kini Mami Lucy Damo. Hello Mami Lucy Damo. Kini kumpadre Edwin Crisolo, dito Pilipinas yan. Ayan. Kumusta kan parang Edwin? Sabi ko makapashare kami dito in Nemeris Studio. Teresita Sarmiento, and of course ni Kapamilya Bibe Santiago dito California. See you soon Kapamilya Bibe. Ni Cipriano Garcia at di Dallas dakin Los ni Bayaw Dani Tabukbok, ni Cora Galarsi Tabukbok, Los Guzman Rabe. Kasama din, karigid na dumapay. Ni Jem Velasco, it is Spain. Thank you, Jem. Ayan. Papagayam the Willie in Ophelia Daos di California. Ni Jenibet Duruyan Andres. Kaya nagiti katugangan da kumpadre Ben kini Ophelia Andres dito Maui, Hawaii. Ni Alex Rosal, kini S. Sugitan Rosal. Kumusta kayo? Kasama din, kini sino pa yan. Danestor kinitina Tahero iti Hawaii. Thank you kada kayo. Ni compadre Densyo Barit dito Hawaii. Ni Ricky Antolin, compadre Ricky Antolin dito Bangi. Kaya kumusta kay amin naragsak ng kay panag-buy-buy. Papagayam intayo ni tuloy nga ibasa ti surat. Ti pagkasaritaan ni Irma. Panangisurat ni Mr. Norberto Bumonglag Jr. Darwin Acosta tinagan na Manong Nemi. Kailiak
nga magnaed din iti Los Angeles, California. Biyuda, biyudo. Biyudo kinadaan iti talo nga naasawaanin nga anak. Ada kano nga talon nga puko na. Madama kano iti managbakasyon na iti Pilipinas ngem napanunot na iti agpasyar diti Hong Kong. Kas naagapad kun manong nen. Iti damo nga panagraip ti dakulap uno panagraip dagiti matami. Kaslada na idumduman nga talugading nga daytoy nga lalaki nga natin nagkanyak. Tauray no nagdakkel atawen ti nagbaitan mi. Nagdakkel ti tawen nagbaitan mi. Kaskamla agkatawen nga agsarsarita. Manipod iti dapik napan kami iti restaurant. Atot nagsarsaritaan mi, may panggap ti biyag, may papan iti mapaspasamak iti lubong. Inuntun na ti kabibiyag ko. Sa anak anagulbut ken kuana. Imbagak ti kinapudno nga addan asawa. Nga addan dua nga anak ko. Ngem, liniklikak nga imbaga. Nga adda parikot mi iti asawa. Itilayang detangal daw, manunemi, kukunamlan no may nabayagan nga nagamamu kami. May salang aldaw, ngam kasla nabayagan nga nagamamu kami. Nalipatak ti amin na problema, gabuken ko na. Agul-ubudak no ibagak, nga sa anak nga graem ken kuano anong. Rabiin, idiagsina kami manunemi. Inawis nak amapan iti hotel nga nagtarosan na, ngam nagkita-kita. Dinayaw naman data nga pangideng ko. Ape ko mga sumurutak kang kuha na iti hotel nga nagtarusan na. Saan mat nga nagpilit. Ngayon iti data nga panagpinakada mi na iburay na tirik na kaniya. Uy, manong nemi. Imbaga na kanyak ti amin nga marikrik na na. Nga itilayang ang damo ko pa nagkita mi manong nemi. Uy, iti kano palang damo pa nakakita na kanyak, iti pa nagtutugaw ko, iti dapik. Natinag kanon tirik na kanyak. Akas la kanon nabayag kami nga nagamam mo. Akas metlaing ti mariknak. Manong nemi, napakidemak iti dayta nga namuak. Agayat dayto nga lakay kanyak. Agayat dayto nga balo kanyak. Kadit tunggal panang kitak ken kuana kadagiti mataktakaw ket sumarut ti paludip ko ken kuan. Kas may sa nga babae anabayag meten nga mawaw iti ayat manung. Kayat kun ti manugot nga sumurot ken kuana. Ngem tapno sang kumetlay nga inaranin. Manung nemi dayto enti kunak mawawak met agkasabulan akmet. Saan kat gareta ti pagpampambar ti asawa. Nagsina kami iti daydi nga rabii manong. Imbatyan nak iti pasel. Imbatyan nak ni Andy Akos. Andy, nandiyan ka na? Patinaga na tayo. Sa bahay, tinaligip ko nga Andy. Darwin Acosta. Imbatyan nak manong nemi iti may sa burburcha wano pasel nga nakariribukak. Iti pakinakam ko iti nagpatnan. Kaya't nakano nga makita iti kabigatan na. Ag-flight kano iti rabiing agsublin sa di Amerika. Inawis nak iti hotel na. Inted na pa'y ti card na. Apan naka tulbek ti hotel na. Numapanak ka no, i-extend na, iti panagyan na, iti Hong Kong, iti makalawas. Kaya't napay nga dumawatak, iti makalawas, abakasyon ko, iti amo. Tapno, makadkadwanak, agkadwa kami, iti makalawas. Manong nemi, sana ka makaturog, iti day nga rabi. Maburbur tiyanak.
pampanunutek deta nga awis jaya kaniyak ni Darwin Acosta. Manong ipatpategnak kat numaysak ko malang ang balasa nga kat siyempre nawaya ko mati amin siyak para kanyak kasla may sakon nga nawaya tawan nga rudin ti panagtalag kan panagayat ko ti asawa nabayag maten nga mawawa awanin ti panagayat ko kani Andy Butay no di kat umumkisin ti puso kini Darwin Acosta. Alimbasagan nak itiday tang rabi manong nemi. Diyaga mo no anya taramide. Ngem itiday tang rabi iti alinta tao dagiti matak. Agtatapaw tiladawan ni Darwin Acosta. Dedi panagtagerger ko idi agkapeng dagiti dakulap ko agas lamarunawak. Jak maulbud tiriknak manong nemi. Natin nagtiriknak kini Darwin Acosta. Ngem, sila lagi pagpailaing iti sagrado akasarmi kini lakay ko. Ngem tapno paluwa aklain manong nemi. Namulitanan dita nga sagrado nga kalay sami kini Andy. Nabayagan na nagbasol tilas ti asawa. Awan kadimat ti kalintigak nga agbasol tapno maipanmat ti panakawaw ko. Sa anak ka nakaturog na nagpatnag manong nemi. Kasla nagbalin nga nakusnaw ti lagip ti anin. Idi makariingak. Nawaknitan ti angep anang bungon kanyak. Ketsang ko napupuutan manong nemi. Wen. Adakon. Iti sangot ri daw ti hotel nga ayan ni Darwin Acosta. Tapno tong palek ti singasing kenkid daw na. Manong nemi. Anya tinangidoron kaniya. Ikis ti puso. Panakawaw. Ken kasla kayat kumeten nga balsen di asawak tinaramid na. Kas iti saludsud ko. Awan kadimet ti kalintigak ngagbasol tapno laing may panti panakawaw ko ken matungpal ti ikis ti puso. Manong nemi. Napuutak laing nga daakon ti sangot ti ridaw ti hotel ni Darwin Acosta. Kaditinted na nga card. Ison ti panang tulbag ko kat nanuktan ti ridaw. Bana ka nakasdaawan ni Darwin. Irma, kamain. Kamain. Amok idin manong nemi nga maisaruong at beten iti panagbasol. Makalawas na kinatkaduak ni Darwin manong nemi. In-extend na iti bakasyon na ti Hong Kong kat nagkidawak mo ti bakasyon ko iti amok ti Makalawas. Tapno lang usaran mi day nga Makalawas kani Darwin apasig garagsa. Manong nemi nasukisok mi ti dandani amin na sulit ti Hong Kong ti managkuykuyog mi kini Darwin. Napan kami pa sa Macau, Makalawas nga nagbaling nakapinpinta sa paset ti biyag ko. Tinaripato nak ni Darwin nakasla diamante. Trinatarnak akasla prinsesa. Imparik na ti kasasamitan nga panakatin na kanay ti duwa ngagpinpinateg a parswa. Kaslakal mla nagasawa iti may sangalawas mamo. Kasla si bibiyagak iti paraiso nga awam patingka nga ragsak. Nakaragragsakan manunay. Nakaragragsakan. Ngem, kasmetlaen ka nagiti amin nga banag kiti dayto nga lubong. Nga tapagpatingkaan na manunay. Nalpasen
ti makalawas. Nalpasan ti makalawas pimanawen ni Darwin agsublin sa di Amerika. Ngem kini daw na nagpakpakaas nga numabalin saan na kayat agsubli di Amerika. Kayat nang agkuyog kami agsubli dito Pilipinas, panawak ti amok dito Hong Kong kinagdennakan. Natikawak manong nemi. Makaumanay kumalatan ti makalawas sa panagdennami. Makaumanay kumalatan ngagpatinggan ti amin kada kami. Maamiris kumat idin ngagay ayatak unay kang kuhanap. Ngem sila lagi pakmatlata ti kadapay laeng nilakay ko numampay babaero. Ngem anya ti klase ng asawa. Kahit ko kadi ti agsubli ti lalaki nga saan nang among ipateg ti sagrado kasarbi. Subliak ti asawak. Nga idi ka pailaeng katawanan ti panagayat ko ken kuana. Gabot na din dahil nanti sagrado akalay sa amin kan sinugat nanti pusok. Uno sumuratak kani Darwin Acosta. Nga itidan na nakadagbalin na kaprinsesa. Inikan na kitimay sa nga lawas nga mangedeng manunay. Ngem sang kulat tama punas ti panunot ko ti kadda ti asawak sa anak nga nawaya. Ngem iti sabali nga paset ti pusok kayat ko nga ti sumurot kini Darwin. Gabot iti laeng uneg ti makalawas na panagkadkaduami manong nemi na sursurok nga impatig nga usto. Ken iti sidadata a kinapudno. Nga adda kinabaknang ni Darwin nga mangipaay tinamay anabayag akalkalikaguma. No no amok asang kumetapilyen ti pirak para laeng ti pamatig na. Uwen baknang ni Darwin manong nemi. Ket no sumurtak ken kuana. Di kukuha na kukuwak maten sang ka di. Ngam sanga day dat pinanunot ko no dikat dati pusok manunay. Nariribukanak. Anya teramidek. Surute kisuna. Nanamekmet ti samit ni ayat ken namay. Nagtuok na panunutan manunay. Tapno laing sumalin tinadagsan nga damag manipo di Pilipinas. Yung padamag na kanyak manong nemi. Yung tawag ni nanang kanyak. Hello, Irma, balasan ko. Nanang, nilakay mo, ni Andy Butay, na atake, na stroke. Ha? Ada ka no iti ospital manong nemi na kuma. Anak, no kahit mo pa'y makita ken makasrita, nasken nga gawid ka. Manong nemi, simubulat nga timawag kasi nakisarita dakdagit anak ko. No pa'y amuda ti aramid ti amada. Mama, pagpakaasi mi kan ka. Agpagpakaasi kami kan ka. Para malay ka na kaming anak mo. Li papa, awawagan na ka. Agawid ka ko, mama. Tao aklaeng manong nemi. Samad pa nga namin pinsan nga nairarab itigurat kanilakay ko. Baga no, sidsideran nakto ti konsensya. No saan ko mapakawan ti asawa nga matay suna. Gabot at imatang tigimong kadagiri kakabagyak ken kakabagyan na adamat laing nabati nga asi iti kaunga. Asawak pa'y lang suna. Manong nemi imbes nga sumurutak kini Darwin pinilik tinagawid dito Pilipinas. Diako nin pakada kini Darwin amok nga maawatan nakto. No pa iti kaunga na ibuwang tinakasang nga nugug ko. Amok idin nga itek ni Darwin. Ngem saan nga lang kalintigan nga ayat. Panagbaso nga ayat.
Nagsubli kiti Pilipinas manong nemi nadatngak ti asawa kiti ospital nakakonfine ti ICU. Nakakonekta dagiti adu nga tubo iti bagina nakuma. Nakakutkot tong bunga kano ti panagbarbartek na. Nalot-od matlaing ti kaasik. Agluluwa ka mang bambantay kan kuha na. Ngam saan nga nakapuot. Ada dagiti gondaway nga no igkamak ti dakulap na. Mariknak ti panagkunay na. Pasaraya pagapaman nga maetan nga iggaman na ti dakulap. Buy-buy ti expression ti rupa na. Nakalidlidem kasla dungaw dawat ti pamakawan. Aglalo no makitak dagiti matana iti panagarubos dagiti sumagmanungat katukel ti luwa. Uy, marunay. Nasurok laing nga makabulan tinapalabas kabayatan ti kasi nga panagrigrigan ti asawa. Nagsatanan iti angis. Pimusay. Siminan iti sabaling abiyag. Nga saan to na pulos ngagsubli pa iti puot na. Nagsangit ak manunay. Nagipagdungawak ka na giti anak ko. Nagsangit ak para ka na giti anak ko. Saan nga para ti asawa. Kapag na uli na ni ti ama na giti anak ko. Na oray man nukas diya iti kinadakas kan kina-responsable ng ama kan asawa. Ama ka naman tulat na naging anak ko. Sanda pulas kalinaksin ti amada. Kat kasla marikrik nakmat ti marikrik na naging anak ko itatawanin ti amada. Awanin ni Andy butay manunay. Manong nemi agpatingga kumalatan dita. Ngem nakadlawak iti bagi maululawak. Wen, rurusok ka na. Mas dawak no anyat mapaspasamak kanya. Idi lang na panunot ko nasurukan nga makabulang nga sa salak ka nagregla. My God. Luad na pumusay da kadimat agbihag. Ti makalawas nga panagdan nami akas agasawa kini Darwin. Nagbunga. Masikukak. Ti Darwin ti amat sikuk ko. Manong naimi tapno lain mapaniknikak gimatangag iti pregnancy test kit. Uy, naduktala ka nagbunga paiso ti panagbasol mi kini Darwin. E di pa nangitabon ko kinilakay ko manong nemi isumit ti sasangbay ti biyag nga gargaraw iti saklot ko. Manong nemi. E di pas nga ko ti anak ko kas kortesya. Iyong pakaamok metlaing kini Darwin babaen iti messenger. Wen, ngem naawanin tinaawat ko pa nga sungbat na. Iyong papangkulatan manong nemi. Nga nagpatingga amin nandita. Awanin ni Darwin. Awanin ni Andy Butay nga asawa. Awanin ni Darwin. Ngem nabati. Dati anak ko kanil. Nasurukan nga 5 nga tawen tinapalabas manong nemi sa anak ko nga nagsubli pa iti Hong Kong. Tay dita natayin dedi asawak kan ti panangipasngay ko ti anak ko nga nagbaling nga bunga ti panagbaso ko. Pinili ko ti nagtalin na edit ti sidong dagiti anak ko. Mamirmiraot kampay laeng manong nemi. Tilaad daritan ti mas masterkat na trabaho tapno laeng adda pangsilpo ti panagbiag mi. Ngayon ti laksid iti kinarigat ti biyag naragsak kami. Inawat dakmet digiti naganak kanyak ken digiti kakabsat ko. Idi tamamuan dati kinapudno.
Ngayon na kami laing ti pamilyak, ti makamo, nga ti anak ko. Manong nemi kat anak ko iti sabali. No pa'y mas daw, dagiti am-am mo kakaruba mi. No apay kasabsabali ti langa ni Alex. Ni Alex nga anak putot ni Darwin. 5 titawen na puwen manong nemi. Ngaysot mangisang bay tiregta ti biyag ko. Kaya nabate ka pakalaglagipak ka di amana. Nga nakalangan ko laing iti may nga lawas. Di Darwin manong nemi. Nga nakalangan ko lang iti may sa lawas. Puwen, bunga, isodayta ni Alex. Ngayon iti dayta nga panawen na ikupin iti pinanid iti biyag ko tinamdumduma kinaragsak ko. Diya ka mo no apay nga midilaing nga mariknak ti patig dungo ken panangilala panangalika ka ti maysa nga lalaki kanya. Malagip ko manen nga trinato nak iti nalablabes pa kasla prinsesa di Darwin. Huwin sagutan nak kadagiti banag nga saan ko pa nga nakitkita ken naramanan. No para kanya kidi awan ti pateg na di kita nga sagot na. Well, makaumanayan di kita pakita na nga ayat. Panangilalaken, panangtrato kanya kakasla syaklaen tinagbalin nga babae ti biyag na. Inayat ko kadi uli tilaksit iti kinalakay na. Diya ka mo. Ngem tunggal matmatak ti anak ko kahit maan ninawak ti langana. Arakupek ti anak ko iti nairut agkak tagiti pingping na kasla isut agkak kasla ni Darwin. Sa jaglatan magawidan dagiti luwag ka garubos. Malmes tulatan dagiti matak ka dagiti luwag. Igapodamok. Santun nga mamamu pa ti anak ko ti putno nga amana. Ken iti kasigatan nga paset na. Nabati nga naikalang nga mangsalsaludsod no anya nga taitan ti kasasaad ni Darwin. Nasa din no itandayan na no malagip nakpay nga ta no daduma beltaken na tanda iti anong ugo iti kaulimekan nga paset ti tenga ti rabi. Kumusta ka itan Darwin? Himpakamog ken ka nga anak ta. Ni ay ni oy di ka malayang nagpagamo. Sibibiyag ka kani malayang ita Darwin. Aging gay ti may sang aldaw manong nemi. Ada nagtugtog itiri daw. Diya ka mo no namin nagpukaw pa ni nanang kanyak awasurong nga nagkunang. Ay! Anda ka di mapan mangilok at tiri daw Alangan makapungtutin nagtugtog daw. Manong nemi, madamak madidi ngamin. Agpatakam idi ngagbiboy ti TV kay ni Alex nga anak ko. Saan ko kami ng kankano, taamangan ko nak, no digiti laing manin nagpaspasyan nga umay mga kasaba, dahil tangang tugtugtug. Di magderak ngam inaon na anak ni Alex nga nagturong itili daw. Ma, siya kon di mapan manginukan. Sinipsiputak manong nemi. Gan na nga babae, tinaibaskag itiri daw. Di ba nakakita na iti anak ko? May ladawak latan nga mas daw. Sana nga may isina, dita nga sa nga ili, ti panagkita na kini Alex. Hello po. Edda ka di. Ay, mama. Hi. Ada ka di may tulong ko kada kayo? Sinarudsod ko, kabayatan nga masasdagan. Naklat ti babae nga nang talyaw kanyak, miningmingan nak. Manong nemi, miningmingan nak. Wen, ako namla no amamunak. Wano nakitkita na kon, ket kunana. Irma? Sika ni Irma? Wen? Siyak. Amamunak?
Papagayam sino di sang ili. Ada nga tapakay na igan. Dito nga sang ili kini Darwin. Nga sapsapulan di Irma. Patangan niyo papagayam. Intay itong igibos. Papagayam yun natin pagkasalitaan tayo. Madamdama. Tayong kay man na isagutan ti sa bali pa nga napintas nga hayog. Para kaya amin nga sa nga para papagayam eh. Ito. Tatasong batak man ito tawag. Emergency siguro. Ito. Apaya na ulimit ka at agad basol ko din ko maibaga di ka agpapamuyo ang yakat inarami ko nakaupayam at nakaluksawam o please ibagam ay ayatin kami tamong dayta di ka nga agwadwa tintupulo sa mapukaw iti para daytoy ayan luwad taman nagpasulat sabay kumada mapakawan na atap ka at dakat marignam at dakat di maong at kura di ta puso sapaya maisublik pa'y napukaw at alik sisa sagana amang ipanignig ay ayatin kami di ka nga agwadwa tintupulo sa mapukaw di para daytoy ayan luad naman nagpasulat sabay kumanda mapakawanan ay ayatin kami tamong dayta ka nga agwadwa tintupulo sa mapukaw di para daytoy ayan luad naman nagpasulat sabay kumanda mapakawanan apayan na atap ka at dakat marinam at dakat di maon at kura di ta puso sabay ta isublik ba'y napukaw at alik sisa saganag amang ipanignig ay ayatin kami tamong dayta di ka nga agwadwa tintupulo sa mapukaw iti para daytoy ayan nuad naman nagpasulat sabay kumanda mapakawanan ay ayatin kami tamong dayta di ka nga agwadwa tintupulo sa mapukaw iti para daytoy ayan nuad naman nagpasulat sabay kumanda sabay kumanda sabay kumanda mapakawanan Papagayam na dyan ikanta ka na puluan no adaman nagbasulak ni Nemers Jr. Iti supit na karami ti lyrics na kaya sponsored by Jem Velasco.
Gagayam ng kapsat, tintay ito ituloy, kanigibusan ti pagkasalitaan, ni pagayam tayong Irma. Ngayon tas data, dapat bati pa yung hintay paggamanan ng sponsors tayo. Adan ti Olis Tren na Karlawag, nagserbi ka na kayo, paupa na ka na kiti fan, konsekan SUV, tinalaka apresyo. Masarakan yung ti Olis Tren na Karlawag, di Barangay 59-A, di Boss South Lawag City. Sa pulan mo, kontakin nyo lang ni Mr. Joe Ignacio. It is 0977-394-1641. 0977-394-1641. Una saan kit 0999-881-0866. Laglagi ben, nulugan ti kasapulan ng upahan. Olis Tren na Karlawag. Diba pa? Sa wata nagyaman tayo kini Rosie Padilla, ni Nobelin Lanyo Agram Ramos, ni Ethel Sakiton iti California, the Jose Bautista and family di Hawaii, and once again kani kapamilya Bibe Santiago di California, ni Mimi Hipolito Matio, stamaten, kadagit na dumapay ng tayo pagyamanan papagayam. Ni Rixty Castillo Sultani, Anabel Fernandez Sopaker, ni Tolit Sahagon, kadagit na dumapay papagayam. Siguro sa antan ng embasa na kita dumapay taging ka kadagitoy, marong atawan manen, awan pa itinaoray tayo ng reaction na naman pa inuwarawara kawag tayo dan. Yeah? Okay. Indagaro din ikibos papagayam no nagsangit kay kadagiti paset ng imuno na baka adada kay nagsangit iti daytoy maudi nga paset na asin no ti nga ili da Irma padanan nyo papagayam. Nas daawak manong nemi italay nga makitak da ito'y nga babae ngam apay nga muna tinagan ko. Kan kasla mabigbig na kasla nakit-kita na ako. Uuwan, siyak ni Irma. Ada ka di may tulong ko? Sana nga may isina ti panagkita na kaniyak. Sana imbawing ti panagkita na iti anak ko. Amas-mas na umaten ni Alex. Madamdama naka bedbedak nga nakita dagiti luha nga saggaysan nga gubog kadagiti mata ti babae saan nga gununi nga magluluha agtagtagargar dagiti ima na nga nang lukat iti bagna inuwar na ti maysa nga sobre sa imasideg ket inyawat na kanya maysa nga sobre nabati ka mas daw ng idi kita ti sobre na isurat tinagan ko. Ket no sa sino tinagapuan data nga sobre. Paano ni? Naggapo kini Darwin. Naggapukin ni Darwin Acosta, ti lalaking namamok iti Hong Kong, ti ama ni Alex. Mangrugin agtagtagargarak, iti awatek ti surat. Wen manong nemi. Wen, agpalpalagapagan ti nakulap ko nga mangigig. Irma, anak-nak, daydi Darwin Acosta. Daydi ko na. Uwe. Igabutan na tayo. Alya. Nagtungad ti babae, kinamkam na dagiti bibig na kunana. Natay ni Daddy. Nakura nga makatawan. Kalpas nga nagbakasyon iti Hong Kong. Ang karigata katapden tiriknak manong name. Kakasya nga mangkem-kem-kem kadagiti bibig ko tapno laeng awan ti sumngaw nga biti kaungak aglip-lip piasan tilendang. Kat oray no kayat ko katipden ti managarubos na gitiluwag. Awanin ti kirit ko nga mga tipa. Nagabusbuslunan ti managarubos na gitiluwag manong name. Nabayag ayamen nga natay ni Darwin.
Inasidganak ti anak ko. Inarakop na nga makipagluluwa maten amang salsalud-sud no apay ngagsangita. Ngamaan niya ti baga, kasanong ilawlawag ko kuana nga tipudpud nung ama na kat pinmusayin. Inarakop na ti babae. Sinubadak na ti arakop. Kanagpadpada kaming na nagtungaw. Italaeng nga kita kami ng kaslagpadpada kaming nga nalag-antirik na ditunggal may sa kada kami. Kat insalaysay na tinapasama. Idi agbakasyon ni Darwin Acosta iti Hong Kong na diagnose kano idin iti terminal cancer. Nadagayaman cancer ni Darwin iti kita kami. Nataninganin ti biyag na iti makatawan ngem saan nga nagbalin nga lapid na ray tatap no makapagpaspasyar. Imun una nga natay di asawa na ket nopay no saan da kano nopay saan da kumaidi nga palubusan ti amada nga agbakasyon. Sanda nga nati pa kadagiti kayat nagaramidan ti maududin nga pasak ti biyag na. Kabaylan na palang tagpasyar, agbanyaga, gastusan na ti kwartana, pigid din nga saan. Kunan. Isumat ti pa nagamamumi ti Hong Kong. Nga mawamat iti kamalay-malay ko, nga mabilbil ang lagaya men ti panagbiag na, mabilbil ang lagaya men ti aldaw ti panagbiag ni Darwin Acosta. Idagsublik ano iti Amerika na isalaysay na kadagiti anak na iti napasamak kada kami. Kagura da iti amada aglalo iti impakaamok babaen ti messenger nga nagbunga da iti nga panagbasol mi. Pinaritan da ti amada nga makicommunicate kanya. Iti matay nang ibati iti maudi nga bilin ken sobre nga sapulan dakto kano ket itedda ti sobre nga mawan ti dimngeg nasigid kano tinakanda aging nga nakonsensyada iso nga imbaonda ni Risa ti nga ili nga babae ti anak ni Darwin nga iso ti mangi delivery ta ti surat saan nga nagsardahay nga agpadpada ti panaganugugmi manong nemi. Naging malagip mi ti surat nga imbaga ni Risa nga lukatan. Ate, lukatamon ti surat itatadak pa eh. Nakaarakop pala ang kanyak ni Alex. Ngagpada kami nga nakatugaw iti kawayan nga pan nakasupami. Agtagtagargar di kitiramay ko nga nang lukat iti sobre manong nemi. Nakalinlinis ti pa nakatupi ti maysa nga papel ket ideokradak. Naregreg ti maysa nga papel iti datar. Nagrukubak tamang pidot ket ore lakas la nasulnot dagiti matak nga nakakita iti cheque. Naisurat iti cheque tinagan ko nga adda pa kasla na magsipnget iti lubong ko. Akaslamat nalimu daw at iti kita tigatan ti cheque. $100,000. $100,000 man. Uy. Nagkuskus na o amin na malakita. Gapot tinalaos sa panagarubos na gitiluwa. Gabuti man nakalayusin, dagiti matag ka dagiti saanin nga manakalak nga luluwa. Hinarakop ko ni Alex sa mas daw pa laing ti anak ko no anyat mapaspasamat. Kaya't ko nga ilawlawag nga makauray dayta. Nalagip ko ti surat ket binasak daytoy manungay. Kastoy tilinaon ti surat. Ngayon surat ni Darwin Acosta sakbay nga natay. Dear Irma, intun mabasam daytoy. Awanak ton iti daytoy nga lubong. Lading itek dasang ko na imagakan ka. Nga iti nagkita ta. Kat nataninganin tibiyag ko. Nga iti sumagmanulaing nga bulan. Ket ipulang puntun.
kini Apo Diyos ti binulod ko nga biyag ko. Nga magyaman na tanamam ka. Nga di makita ka iti kangatuan nga paset ti bantay ti Hong Kong. Kasla na daanak iti may kadwa nga biyag. Nga uray no amok idin nga mabilbilang laing digital daw ko. Saan ko pinanunod ti patay? Nagbalin ka di nga kalangtay ko asumarangit iti sakit ko. Mangnamnamang nga adda milagro taplukas pagarigan laing makatakta ko nainay ka. Sisipag pa laing ti sabit ni ayat amariknaken ka. Nga magtataktak kila milagro ang napasamak kaniya. Namamo ka. Natinag kiriknaken ka. Inayat ka. Diya ka mulaing no namati ka iti data. No mamati ka nga talagang inayat ka. Damo talay nga kita ngam kasla nabayagan nga nakita ka. Kasla nabayagan nga nagamamuda. Kasla pinagtugmok na ta tigasa. Jaga mo no inayat nakmet Irma. Ngem nariknak kadigiti panagparparirimrin mo amang buybuya ka. Iti alin tatao digiti matam akas lakayat nak. Titilaksid nga iti dilaing nga kanito nga panagkita ta. Situtulog ka nga simurot kanyak. Jaga mo no anya arason. Ngayon bilang kulatan nga nagasatak. Dahil di akong daway apa nagtepel da kititipada nga lamo-lamo nga bagita. Tuway, trinatar ko dahil talaptan nga may isang milagro. Ay ten ka, Irma. Saan nga naskantay no ay ten nakmet mo no saan? Ngayon, wano adaman laing kumasan kabasit arik nakken ka, uno rignam kanya. Saan nga napateg, tinapateg, impaay mo kanyak tiragsak. Nga iti uray kaanuman kat saan kong maragpat iti asinuman, iti kaanuman. Hagyaman na kanini makalawas, apa nagdanata, apa nagkuykuyog, apa nagragsak. Idi jayak ken ka ngagdanata, ang nakairana mo, ti pa nakaawat mo ti damag, ang masakit ti asawa mo. Pinararapap ko nga siyak ti surutam. Ngam sa anak mat nga nasdahaw, idi kadeng mo nga gawid ka kat mapam mo. Istima rin nilakay mo o di pa nagsakit. Nagarimayang idi nagitiluwak Irma. Ngam sa anak ka nasugat. Rinayam ka kindi ta pinilim ti adadda nga naikari nga pangipaayam ti panawod mo. Iti mismong asawa mo. Kandigit anak mo. Idi pa nang ipadamag mo kanya idi nga nagbunga di napasamak ka data. Nagluluwag, nagsangsangita. Kadagiti katingiting kangitingitan ti kaltaan ti rabi. Nakipagladingit ti lubong kanya. Kabuta, maiayak una iti nagmanagan ti anak ta. Ti anak ta nga awan to ti mariingan na nga amana. Awan to ti magpatanor ken ko anak. Awan to ti awagan na iti dadi. Gaboy ti na itahanan na nga nagrakaya ti salunat ko. Pinaritan dak digiti anak ko nga mangsarong karpay. Pati ti Facebook account ko kat paritan dak. Uwen. Sinalagniban dak katlo kano barbareng no matindog pa'y tibiyag ko. Inanarapap ko nga sakbay nga matayak kat makita ko mati anak ko. Ngayon sanda ko nga pinalubusan pa'y di doktor nga ang biyahe. Nangruon nga sanda ka pinalubusan di anak ko. Kahit ko kumaedit ang subling umaydit sa Pilipinas na makita ka anak kataas at may ko mga matayak. Ngayon sanda ko nga nikanti ko naway. Ngayon no maawat mo ti bihag. Ngayon no awanak tuman ti bihag ti anak ta. Awatem da ito isang kamasi nga pangrugyan na ito. Pangrugyan niyo nga agiina.
nang lukatak pa iti trust iti anak ta. Ngayon ton magteng na ti panagkoleksyon na. Adan tumakanay ang kwarta kapag adal na iti orean niya kurso nga lain. San ka ba sit ti maitulong ko iti sa nga bunton nga problema ng insan bay ko kaya ka. Ulitek. Kahit ka kumaidi nga makita ang graman ti anak ta sa sabay ko mga matayan. Yan sahalan nga na malubos pa. Orayang kalaingin, kayo laingin dito yan ko ita. I love you, Darwin Acosta. Manong name ad-adan nga saan ko mapengdan di pa naganugog ko. Nagdanggay kami nagsasangit. Ti balasan ni Darwin Acosta, ti anak ko kensya. Pati ni nanang ko manong name di sumrak iti salas agluluwa maten ngore di napay amunuan niya ti gapu nang agsangsangit kami. Ket kadagita ka nito. Naibakal di iti matak iti labas ti tawa. Iti naulep nga tangatang. Iti rabaw ti puraw nga ulep. Kasla nagalinta tao nga nakitak ni Darwin Acosta nga umisisem. Iwag-wag-away na nagiti ima na. Insagpaw ko ti surat iti barukong ko. Kadyak nabubuutan nagiti balikas nga naglaon. Nagaon manipod iti kaungan ti barukong ko. I love you too, Darwin. I love you too, Darwin. I love you too, Darwin. Balikas manong nemi na ulit-ulit nga naitanam iti kaungan ti barukong ko. Nga italay nga rumukwas. Jak imbaga idi Apolos kini Darwin iti I love you too. Idi si bibiyag kaya di makalawas nga panagdan namin. Kaya magkanagitagan na yas nga ako dahil love you too. Manong nemi. Kasi ka di ka talaga tibiyag. Uy. Hindi pinunasa kundi kitiluwag. Balbal yung inarakop ko di anak ko. Anak, oray na nabayakin nga awan di amam. Aday bahati na kadatayo. Kad nakanamnama tinaran niya nga masakbayam. Ay singsingbat ka anak. Dahil tanibilin di amam. I love you, Alex. I love you too, Mama. Pandakilak. Nananay ito nga mawatak di kiti pasamak. I love you, Mama. Manong nemi sumagmanuitan nga tawen tinapalabas. May san nga baro ni Alex. Siya? Piksak may lain. Kinintultuloy ko manong name itinagserbi nga ina kaligiti anak ko. Wait, manong name. Dahito iti pagkasarita kas ina kinsalaysay kini San Norberto Mamanglag Jr. Na iya basa karito yung programa. Sabi ko damat na ibatik nga dahil liliwagan pagsaramingan tibihang. Thank you and more power to your program. Tuwing oradagyaman, napagaya mo, Irma, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Mabayan di pa nang isurat, ti may isang veterano nga manurat, ti drama, ti radyo, idi, ken ti agdama nga manurat, iti Banao, di Mr. Norberto T. Bumanglag Jr. Iti Barangay 7, San Nicolas, Ilocos Norte, ken iti Las Vegas, USA.
Pamagayam dahil tangarot din tayo panangibasa na ulit nga na ibasa kapag tayo basa tayo idin idibulan ti July tayo so tinapili nga best letter of the month of July last year 2018 ket iso tinapili nga best letter of the end of the year ken naisalip para iti best letter of the whole year ti pakasalitaan ni Jose Gascon Sr. ang naibasa iti Kalman kaya ti pakasalitaan ni Irma Pamagayam isunto ti tayo pagpilyan ti best letter of the whole year into nabigaten itintay panangipaka mo na sino ka nakwada ti best letter of the whole year at makunahan yung viewers sinot kay kayat yun di Kalman mo na ita yan right Pamagayam pumagada akon nabanugan dito yung matak ng gararubos tilwana. Yan, kikita tayo ito, nagkakadwa tayo ito into na malem, alauna, ginggan ti alas 2, itabumbo radyo lawag Philippines, Pamagayam. Dito yung programa tayo, Uncle, dati programa tayo nga kahapon lamang, Manong Nemi. Kaya tumutawag ka na tayo ni Kapitan Casimiro Galasinao di Tabugas, Bacara, Ilocos Norte. Ag-birthday gamit agad agaw awis. Happy birthday ka po Kapitan Casimiro Galasinao di Tabugas. Itinagan nga ron, di nagservi ka na kayo. Tinagan the one and only Manny Merlin Pascual Ruiz, the Sherin Ruiz Gawiran and family, Nemi Ruiz Jr. and family, Nemelin Ruiz Ojerio and family, kan ni Jennifer, ni Jenny, Pablo Antonio and family. Itikadaita ni Tatang Soylo Ruiz Soylo Bartolome Ruiz. So hindi pagahim yun ni Manong yun Nemi Happy New Year ka na kayo once again. Happy New Year. Sabi ko matanagasgasat tayo. Nasalsalun at tayo. Ito na ito natawin. Babay na po. Dear Manong Nemi, umayat ken ka at sumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti na alas wenno na pintas, intarik naen da saem ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo at umungeg ka nagsurat iti dayto ya programa. Apakay tampukan kadagiti pakasaritaan ti biag kinayat a napasamak iti Kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa apakasaktuan kadagiti adal ken pagsarmingan, amang ted ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi,